A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Ahmad Fakrullah bin Ahmad Nizam. Saya daripada Diploma Bahasa Arab dan Tamadun Islam daripada Kolej Universiti Islam Pahang Sultan Ahmad Shah. Jadi nombor matrik saya PID 20305. Jadi pada kesempatan ini saya ingin membuat satu perkongsian ilmiah bertujuan untuk menyampaikan sedikit ilmu pengetahuan dan manfaat-manfaat kepada orang ramai supaya dapat saya ambil iktibar untuk diri saya dan saya dapat sampai kepada orang ramai. Jadi perkongsian saya ini bertajuk sabar ataupun bagaimana untuk kita melatih diri kita menjadi orang yang bersabar. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar adalah salah satu sifat yang kita perlu tanamkan dalam diri kita, dan sifat sabar ini bukanlah sifat yang mudah seperti mana kita lafazkan pada masyarakat umum hari ini. Apabila timpa musibah, sabarlah, bukan semudah macam itu. Sebenarnya sifat sabar ini perlu dilatih dan dididik dalam diri kita dengan susah payah, dengan mujahadah dan istiqamah. Jadi macam mana kita nak dapatkan sifat sabar ni, kita kena ketahui lebih lanjut sifat sabar ni. Apa makna sifat sabar? Sabar ini adalah sifat sabar adalah bagaimana kita nak menahan diri kita dalam mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita bersabar dalam kita meninggalkan atau menjauhkan diri kita daripada larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Menurut Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, sabar ini adalah menahan diri daripada marah, dari membuat perilaku yang buruk, dan menahan lidah daripada mengadu kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi sabar ini saya telah rumuskan dalam 3 kategori ataupun 3 perkara. Jadi yang pertama ialah sabar dalam ketaatan. Jadi kita untuk melatih diri kita ni, kita perlulah sabar dalam kita mentaati segala perintah Allah SWT, termasuk amal ibadat kita. Kita solat, kita harus bersabar, terutama solat fardu. Bagaimana kita nak menjaga solat fardu kita, kita kena bersabarlah dalam kita untuk istiqamah, seperti baca Al-Quran juga, seperti berzikir dan sebagainya. Jadi yang kedua pula, bersabar dalam menjauhi ataupun meninggalkan larangan Allah SWT. Jadi kita perlu bersabar juga dalam menjauhi larangan Allah, sebab semua kita ini pernah melakukan dosa, ataupun kita ini adalah hamba yang berdosa. Jadi kita perlu bersabarlah dalam kita meninggalkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala ini secara berperingkat dan sehingga menyeluruh. Jadi kita perlu bersabar juga. Ini adalah cara untuk kita melatih diri kita supaya bersabar. Dan yang terakhir adalah sabar dalam setiap ujian ataupun musibah yang ditimpa dalam diri kita. Jadi setiap umat manusia ini, Allah Subhanahu Wa Taala telah memberi berbagai-bagai ujian ataupun ujian yang berbeza kepada setiap individu. Jadi setiap individu itu haruslah bersabar dan setiap ujian yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hal ini berketetapan atau berkesesuaian dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah ayat 153. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Wahai orang-orang yang beriman, jadikanlah sabar dan sembahyang itu sebagai pelindungmu. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala bersama dengan orang-orang yang bersabar. Jadi akhir kalam, saya ingin berpesan untuk diri saya, terutamanya sekali untuk diri saya dan untuk orang lain. Setiap ujian ini ataupun setiap musibah yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita ini, haruslah kita bersabar. Sesungguhnya kesabaran ini adalah salah satu pakaian
orang beriman. Jadi saya sudahi perkongsian saya ini dengan surah Wal-Asr, dan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.